I tíortha I bhfad ó Judea, bhí Triúir Fir Feasa ann. Cá siad a lán am ag féachaint an spéir san oíche, agus ag déanamh léirscáil de na réalt, agus iad ag éirí agus ag luí. Oíche amháin, chonaic siad réalt nua ag éirí sa spéir. Réalt nua? Sin duine speisialta sa domhan. Rí nua. Thocraigh siad chun an réalt a leanúint agus an rí nua a fáiltiú isteach sa domhan. Bhí turas fada acu I gcónaí ag leanúint an réalt. Ball tháinig siad go Iarúsaileam, agus chuaigh siad isteach go dtí an caisleán mór a bhí ann, Pallas an rí Herod chun caint leis. Chonaic go mar réalt nua ag éirí siad san, agus tháinig mar an seo chun fáilte a chuir roimh an rí nua. Rí nua? Rí nua? Sa Herod. Agus chuir sé ceist na scríbhneoirí agus na Fir Feasa a bhí aige, cad é an scéal mar gheall rí nua. Tá sé scríofa sa scriptúr gur tuigh an sláánthóir ó meitheal. Beithil. Té go beithil sa Herod. Agus nuair atá an leanamh nua sin an rí nua fáilte a gcuibh, chuir scéal arás cuam agus rochaigh mise cumá. Bhí an Triúir Fir Feasa sásta go leor, agus tháinig siad amach ó Iarúsaileam agus díreachos cóir chonaic siad an réalt arís. Bhí áthas orthu agus lean siad an réalt go meitheal, go dtí an stábla. Cúigh siad isteach agus chonaic siad an leanamh nua, Íosa, ina lí ar an tí, lena máthair muire agus Jósef. Thug siad bruntanas don leanamh speisialta an rí nua, ór, tús agus muir. Ach fuair siad rabha I bringlóid gan dul arás go Herod, agus gan insint ó céináid in raibh Íosa ina cónaí. So d'imigh siad arás go dtí tír féin ar tró eile.